Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Kemp TV ttún onorár bái Muhammod Jahangir. Aijja agi goi ekkán zoruri beci news. Tóile age cúru gorí, onoráre video gán dahái. Yar fore añí kessú hotá hoiyúm. Eso. কি হয়েছে আপনাদের? কি হয়েছে? বাড়ি কোথায় আপনাদের? বাড়ি কোথায়? Zak, video zeddúr saiyó, eddúr cúkuriya, video sai de yíanollá. Te añí kessú hotá hoói onoráre, ze maiyafuainné rastar mazé hañder, iín hodún añárár Rohingya maa bóinain. Cáyed óito fare Bormattú aiyér de óibo, cáyed entú ikká giyé de bazi tazi giyé de óibo. Ódode modot kúzodde hontaráttu, Bangladecór maincóttu. Añí yián hoitó saiyúm, kessú kessú añárár maincé Bangladecór maincóre hóraf hoó, ar kessú maincé Bangladecór maincóre gom hoó. Te añí yián hoiyúm, ítara zudi hóraf hoitó Bangladecór manúic, aijja añára eduggún manúic Bangladecór mazé táki no faittám. Te Bangladecór pablik óitte háñc gorólla óitte añáráttu dua gorá foribó. Ar óilde Bangladecór sórkar loi házar házar añáráttu dua gorá foribó. Kiyá? Hítara noóitte bóli añárár hálot bicí ki óizaitoi, betailla óizaitoi, bigaçami ki óizaitoi hálottán. Te yíanollá bóli añára bicí cúkuriya gorí hontaráre, Bangladecór mani háñc gorólla añára dua gorí. Kiyá añáráre zaga diyé dé, híanollá bóli ore. Te aziya soóya e maiyafuain úne yót hañdedde ódode modot kúzodde hontaráttu, Bangladecór maincóttu. Éçe uggúa manúic añára tuáñra zaiyóre honikka honó tíya faijjí né? Nofarí. Honó tíyaye ódode Bangladecór maincé taráre ki goijjé dé? Modot goijjé dé. Toi háir video ba zudi cúndor lage, share goríba. Aijja news óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.